hayeng asi koi tongan tongan ba CSO sing amadi ITP sing amadi leiba praja sing apunba kolom ta gi oiba khongchat am chatkani haina haikiba du hayeng asi ni masida waja lakjani mo punsi ma manu so koi khongchat kyam chat kare koi ITP gi matang da bu oiro adagi ani crisis amagi matang da bu oiro kyam so chakre du resolution porpadi madu kaya di oithoki de taw du matam khara gap lainer matung da hayeng asi koi apunba gi oiba khongchat am chatka dawri amadi CSO sing na su apun boina sawalagli ho jamasi ahan bada masi kari karamba hayeng si karamba khongchat oigadawri amadi kari conclusion porpong ngamgadawri habdo cha ham da thambiyo Chari Rakesh ko the arm like a notice window give viewers singing from the Tamjari, no look Jari, Yakapaujan Pijari, cover Napor Habitat newspaper singing headline singing Yam Maru, or sing Nabagi, Tanza Sida Han big questions, Hayangi really, Yangi really, Sikimatangi, Miangi really see, my pound Adam Zakani. Rakeshwar maram di miyamgi di mahagi upay habi democratic movement habi sini aduna khulai pairaga natraga violence oibagi mawong se akoi gi masi civilian gi movement yaudi aduna saphulak liba socialism gi laibak mayama laksala iba democracy di mangni ko dreamland habi tare masi pak phangoi da bo lei film ji da ko aduna sigi marak sida sai gi miyamgi oiba kholau singa se sai gi Suma rally natraga sagi in protest lagi wakat mi pham mayam tawribase si akoi upai ni adubu hairiba mayam singa si adum tholaga leiba leibak ado maduda whatever ruling maybe for central government oigera natraga state government oigera irresponsible government haiba tare ko governance tawdaba my good governance laitaba haiba adugi symbol ni yam toina miyam de release lanba wakat mi phaman ba pen bagi kholaw lawhan ba haiba se madu governance laitaba natraga socialism gi wakhallon democracy gi wan thoka pi ba mayam sing adu mami ta di haiba ni koi war MA3 dagi ngasi phobo wadno lakpada aduga manipur demolition theory ama haktheng na sathar aduga sigumba mayam sing asida aikoina amuk mahang ni khangadabadi sai agitation natraga akoigi release atpa asida akoigi sentiments hi helakpa haiba tare maramdi low income gi chini naw singi phuru kuntra taruk tare hingminari basigi ipai puna sai lising kaya thambir ma pot se tung koina lakado sai lising kaya da saron suron kaya da ngasigi miron aikoina sinaram ngamgadra ngamoidra haibagi wakhallon chingna bana tra nuai to far ko mikup tadi adudani apspa gi mayawta sidaranjan naga mai tharga sijagriba adagi robin hood na siriba mai sagi adu 2001 gi akoigi ceasefire extension gi matangda sibagi din ngoi mangda songsil lakhiba mayam singa sigi thobdok singa se tholakti tholok oi haingai leite ko aduna isam chamba miyang gi rally gi sentiment asi khangaga government na matam chana chana misam miyam na akoi gi civilian nature habadi magi wakhan gi oiba ayo gi nuai ta bu farka mi to thawai na pontha oiba adum thogdo kaya tholai ha se khangadabani aduna hayeng chakadaba rally asi manipur kaidaba manipur ma ningthijana thamba aduga mayum makai lanjin adro lady miyam sing se pham chana chana hanjinba koi gi leijariba highway sing kari sing lady ba sing koi yam secure na mahuk sa gu makoi na chatpa rusin jahanba haibati man mayam ma tawli har ga tawlok to mayam leiba se haibra kesor ko sigum mayam sing asi koi gi kuisel lakle koi khangba war adubu laugdabadi yadi laugani adubu hairiba sini laurokpa lausum na halsum la holga thama matamda saigi situation sina magi yam nuai taba kininga yo film laksal kam tamda miyam di ipai puna thambiramba koigi territorial boundary singa na bo hona bada amadi aikoi gi furup contract ki unity and integrity ngak na bo hona rakpada aduga tunglam chatta apunda manipur idea manipuri phajab masak ama koina sinaram na bo hona bada ngasi gi miro na thawai pontha piba phaw ki dina sangsil lakani haiba se khangaga mamangda adugumba civil movement haiba tare miyang gi democratic movement kaya da koigi misi mina thokiba thawai na pontha pi kiba mayam sing ado madu thokdringai da koigi yamna ningthi jana miyang gi pihom thoko poti koigi demand natraga
ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯆꯅ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯂꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯒꯨꯗ ꯒꯕꯔꯅꯦꯟꯁ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯃꯟꯗꯣ ꯎꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯦꯟ ꯐꯥꯏꯠ ꯊꯝꯒꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯔꯦꯂꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ